أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Esselamu alejkum ve rahmetullahi ve berekatuhu, sa phralenge, phenjenge. Manglum jekh slučka te delinav tumenca so desingja pe mange akana ki džuma. Kergjum jekh hutba, elhamdulillah, ki nemačko čhib, ki arapsko džamija. Kergjum lafi taro ahbabillah, taro mangle robija ko Allah subhanahu ve teala. Hem ki adaja hutba kergjum lafi, hem dingjum primerja taro pejgamberi Muhammed, taro pejgamberi alejhi selam. Sose on ine tane o najmangle robija ko Allah subhanahu ve teala. Lengiri deredža ko Allah subhanahu ve teala tani pobari taro melekija. Sose? Sose o melekija obožavinena Allah subhanahu ve teala. Hem kerena dova Allah so ja lenge. Ali o insanija, o Allah subhanahu ve teala dingja lenge slobodno volja. Znači, mukla e insanese ov te birini dali ka ovel pokorno e Allahese, dali na. Ama o melekija tane sa pokorna e Allahese subhanahu ve teala. Hem taro najpokorna insanija, pokorna insanija tane o pejgamberi. I kergjum lafi taro pejgamberija, spomingjum o Ibrahim alejhi selam, savo iskušenje ine le ko piro životo, taro tiknipa dži ko phuripa, celo životo ko iskušenje. A subhanallah, sar šaj o Allah te čhivel pire najmangle robon, baš Ibrahim alejhi selam, so ine lese amal, dosti, Halil, Halilullah, čhivgja le ko najbari iskušenje. Agjaar da o Nuh alejhi selam, agjaar da o Sulejman alejhi selam, o Davud alejhi selam, o pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, so tano o najmanglo stvorenje ko Allah subhanahu ve teala. O Allah olen čhivgja len ko najbari iskušenje. Hem on ine tane, pazinen, najmangle robija ko Allah subhanahu ve teala. Hem kergjum lafi taro o dunjaluko, kaj nažalost, najviše taro muslimanja zaljubinge pe o dunjaluko. Hem kaj o dunjaluko, o muslimanja zanesinge len o dunjaluko taro Allah subhanahu ve teala, taro ahireti, taro dženneti, taro šukar amelija, taro šukar delija, taro šukaripa, taro hajri. Hem kergjum lafi kaj adava manuš so biknela po ahireti za akava dunjaluko, izgubingja sa. Hem posle vakergjum, a koj potrebini po dunjaluko za o ahireti, ov pobedingja hem ko dunjaluko, hem ko ahireti. Sose Allah subhanahu ve teala vakeri ki suret Šura, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. Hem koj mangela o šukaripa taro ahireti, amen pana poviše ka da le. نزد له في حرثه. Pana poviše ka da le si ki nagrada. A posle Allah vakeri: ومن يرد ثواب الدنيا, a koj mangela i nagrada ko dunjaluko, نؤته منها, ka da lese adava so mangela. وما له في الآخرة من نصيب. Ali ko ahireti nasibi nane te ovel le. Delo nane te ovel le taro ahireti. Subhanallah. Hem posle vakergjum, respekti hem ponos ko Allah subhanahu ve teala na dobinea le tire parenca, na dobinea le tire šužipaja, na dobinea le tire šeenca so tane marke, Adidas, Nike, Versace, Hugo Boss, na džanav so uraipe, hem ti Rolex. Hem ote, subhanallah, akana avela o punkti. Ine jekh phral, subhanallah, Arapi, Elhamdulillah, o Allah dingja le. Dingja le, mašallah, but blagodatija. Em ov ine le Rolex. Tari ladž, subhanallah. Dikhava ikali po sati, čhivela ki džepa tari ladž. Lolilo skroz o muj. Em darandilo te dikhel ma. Na mangla te dikhel ma, subhanallah, ko jakha. Em me na osetingjum adava. Pali hutba, jekh amal so ine manca ote, uzo leste, odova phral so phuravi Rolex sati, a, mašallah. I vakeri mange: Semir, ked vakergjan tu adava lafi, me dikhava e manuše sar ikali pi Rolex. Manuš em garavi ki džepa. Subhanallah, vakerava. Allahu ekber, subhanallah. Sose vakerava akava lafi? Dikhen, poneked, subhanallah, o Allah dela lafija so khuvena ko srce. Em isi manuša, elhamdulillah, so priznajnena, prifatinena adava lafi. Hem odma so khuvgja lenge taro kan ko srce, odma dikhle adava lafi mrdingja, o kalbi lengoro mrdingja, a na samo o kalbi, nego isto o telija, o delija, o telo, celo telo mrdingja. Subhanallah. Znači, phralalen, phenjalen, kobor te ovel tumen taro blagodati ko akava dunjaluko, vallahi, ma bistren. Ma bistren o haki Allahesiri. Ma bistren o pravi Allahesiri. Ma bistren kaj akava dunjaluko samo jekh kratko vreme živinaja akate. Hem posle ko Allah subhanahu ve teala irinaja. Hem o Allah dela rizki kase mangela. يبسط من يشاء ويقدر. Znači, o Allah barjakeri o rizki kase mangela, hem tesno kerela o rizki kase mangela. Odolese, mo phral, mi phen, te ove zadovolno odoleja so Allah subhanahu ve teala dingja tut. Vallahi, adava tano vredini poviše taro milioni te ovel tut. O zadovoljstvo odoleja so Allah dingja tuke, vallahi, adava najbaro barvaripe. Adalese, phralalen, phenjalen, ma bistren kaj amen ko Allah subhanahu ve teala ka irina amen sarine. Ma bistren kaj amen da isto jekh dive ka mera. Hem na džanela pe keda ka avel o melekul mevt. Odolese, mo phral, mi phen, ma te ove but zaljubimo ko akava dunjaluko. Hem ma te ove zanisimo ko dunjaluko adobor kaj tu bistrea o ahireti. Hem na spreminea tuke šužo than ko ahireti. Ma te ove agjaar, mo phral, mi phen. Nego dikh svako dive te trudine tu, te na bikne to ahireti za akava dunjaluko. Nego potrebno o dunjaluko, mo phral, mi phen, za o ahireti. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Ma bistre te kere like ko video ako svidingja pe tuke. Te pratin mo kanali ko YouTube, ko Facebook, hem ko Instagram. Hidajeti Romengi.